Pa bleser wyt ti'n cael o gasglu nhw i gyd? Dwi'n meddwl bod nhw i gyd yn atgoffa fi o un amser penodol mewn dilyn ffwbol Cymru, neu just o mywyd i'n gyffredinol. Euros 2016, hwnna'n haf gorau pawb, so yeah, mae hwnna'n lle special yn cael o'n ei, dwi'n meddwl. Yr un gwyn, hwnna'n atgoffa fi o colli 7-1, Mae Joe y captain, so mae'n atgoffa fi o'r adegau da drwg. A dwi'n eitha licio yna, so maen nhw gyd yn deud rhyw hanes bach neu rhyw stori hynna, dydy. Beth yw'r un cynharaf sydd da ti? Kit melyn a du gôl-geidwad Dai Davies, dwi'n meddwl o 1984 neu fath o ladio. Beth yw dy hoff grys a pam? Yn y 90au, mae 'na lot o grys da yn gyffredinol, ond yn enwedig rhai Cymru. Mae o fatha, dwi'n gwybod os nath nhw'n sort of disgyfro graphic design am tro gyntaf. So, pobl eisiau gwisgo nhw ei gefnogi Cymru, ond hefyd eisiau edrych yn cool ar y pub, doedd. Ie. Yr un sy'n dod yn aml i'r brig ydy'r un yma gen efo Lefel. Dwi'n licio fo achos mae'n prin iawn. Dwi'n wedi gweld neb arall efo fo. Ond hefyd, dwi'n licio achos bod Nefo Lefel jyst bach o hero i fi. Mae'r crys Cwpan y Byd na, obviously, fel atgoffa'n da o mynd i'r World Cup. Hwna di'r crys gyntaf fydd dynion a merched yn gwisgo ar yr un pryd lle fydd yn cael eu talu rhywfaint. Hefyd, mae'r crys gwyn 1993 oedd hwnna, ac hwnna oedd y crys cyntaf away i ferched Cymru gwisgo fel tîm swyddogol, yr FAW, ac hefyd ar yr bathodyn o'r crys away gwyn na, mae yna camsillafiad. Mae'n dweud gorau chwarae cyd chawarau, mae yna a normod. Ti'n siŵr bod ti heb just prynu fake? Ie, dwi'n gwybod, actually, ie.